لانه رشبشة فيديو راه خرابي دي خو غورا حسن السلام يلورو سلام دمي بريدا سانغال ديرو ورقه درز ما يومين فيديو بخوري كو ما شون فيديو تاع بريدي دي خو غورا حسن والا حسن حسن الگا دسك الگا بين بروتو شافا Pember! Let me put the video. Asan, yo, man. Asan, chup, yaar, please. Asan, what are you doing? Ah! That video is a little bit of a video. I'm sure this video is a little bit of a video. What's your hand? Khabi, Khabi. Khabi? Khabi. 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 Khabi